Benernya. Emang nih orang dua ada kagak ada jeroannya. Masa ayah disuruh nyuci pakai dua tangan dua penggilesan, kagak sekalian Pat penggilesannya nya. Biar ayah nyuci pakai kaki sekalian begini. Gitu. Bagus juga tuh ide lo. Pinter, ide lo diterima ya. Iya. Ntar kita ambil lagi dua, jadi penggilasannya empat. Biar tambah cepet lagi. Lima aja nya sekalian lima. Gimana ceritanya? Iya. Biar Duh, yang habis sunatan kompak amat kayak Fitri. Iya, Pok. Iya, kalau sunatnya sendiri-sendiri juga belum tentu berani, Pak. Kalian mah enak, sunatnya ndak sakit, pakai laser. Udah waktu kayak zamannya Mas Bejo. Sunatnya sama bengkong. Ah, bencong. Bengkong. Bengkong itu dukun sunat di kampungnya Mas Bejo. Oh, elu ye kalau jalan kudu hati-hati, ye. Jangan sampai ngelangkain atau nginjek ahi otok. Bisa lama lo sembuhnya, bengkak. Emang ayo otok itu apaan sih, Pok? Kotoran ayam. Nah, tuh. Tadi kita ngelangkain atau nginjek ayo otok kagak ya? Nggak tahu deh. Tentu ada ayo otak, ada ayo otak. Di situ juga. Ayo otok ada di mana-mana. Kita dikepung ranjau. Makanya, ye, lo duduk yang baik di situ, lo jajan deh di sini, ye, lo habisin di tampang lo. Kita sih udah setuju. Duit angpau kita mau digunain buat usaha. Iya. Emang kalau duit anpau kalian bertiga dikumpulin ada berapa? Berapa? Ya buat beli apartemen sama jalan-jalan ke Amerika aja sih cukup. Wah, banyak dong. Iya, banyak nomboknya. Wah, ada ayo otok. Hun, jangan sampai atu daun pun ketinggalan lu lap ya. Iya nya, ayah jamin kagak bakal ada satu butir debu pun yang nempel di daun. Oh, kalau gitu bagus dong. Batu-batu depan rumah mau ayah lapin juga nya. Kayaknya kagak sekarang deh, Un. Ntar aja jam 12 malam ya. Kalau sekarang kan masih banyak orang lalu lalang, mundar mandir. Ntar tuh batu keinjek-injek lagi. Pan lu juga yang capek. Kesian aja lu mundar mandir. Ngelapin tuh batu lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, hati. Bonyong, iya. Ngeliat bibir lo jadi nafsu gua. Mimil, udah nyabliin pesanan lo buat si Un. Pesenan buat ayah nonya. Apaan Iya. ya? Bakpao. Ya jelas-jelas nih papan penggilisan. Taruh depan rumah. Nah, ini ember, sikat, ame sabun colek, ame bakul. Nah, Ya, penggilisan buat apaan ya? Buat bikin bakpao. Jelas-jelas buat nyuci lah, lo pakai nanya. Tahu. Pan di belakang adanya. Ngapain beli lagi? Entu sih namanya pemborosan. Boros. Asem. Gimana sih? Nih ya udah kita jelaskan ya. Kita mau usaha laundry. Ntar orang-orang di kampung ini nitipin cuciannya sama kita. Ntar kita yang nyuci, ntar mereka bayar juga sama kita. Yang nyuci ayah sendiri. Lah iyalah, masa Justin sama Britney ikutan bareng nyuci sama lu? Nggak mungkin kan? Pakai dua penggilisan ya. Begininya, begini. Iya, terus bagaimana lagi emangnya? Bener-benernya. Emang nih orang dua ada kagak ada jeroannya. Masa ayah disuruh nyuci pakai dua tangan dua penggilesan, kagak sekalian Pat penggilesannya nya. Biar ayah nyuci pakai kaki sekalian begini. Gitu. Bagus juga tuh ide lo. Pinter, ide lo diterima ya. Iya. Ntar kita ambil lagi dua, jadi penggilasannya empat. Biar tambah cepet lagi. Lima aja nya sekalian lima. Gimana ceritanya? Iya. Biar nyucinya sekalian pakai bibir begini. Gawat gue, gawat. Apaan sih? Ayo, kena ranjau gue. Ranjau. Maksud lo? Kenapa lo kagak tiarap? Maksud ae, ae ngejek teh otak gue. Toyotok, Lono. Babe kagak tega ngedengernya. Emang gawat bener ya, Be ya? Iya kagak. Kagak, biasa aja. Ya lagian lu ceritanya sampai kayak begitu. Bi, lu injek air otak lu ya, Bi. Lu kudu buru-buru, Bi. Buru-buru apa, Pak? Lu kudu buru-buru cuci kaki. Jangan langsung masuk rumah. Empuk habis ngepel. Pak. Assalamualaikum, Pak. Pak, aduh. Pak. Waalaikumsalam. Salam. Aduh, Bu, Bu, Bu. Kenapa lo, Un? Bangun, bangun yuk, bangun yuk. Ah, Bu, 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 tolongin aja dong. Nasib sekarang bagaikan telur di ujung tanduk, Pok. Eh, iseng banget orang ya, Po, eh. Naruh telur di ujung tanduk. Apa kagak ada tempat lain ya, Po, eh? Maksudnya Po Uun itu nasib dia sangat terancam begitu tuh. Kenapa Po Uun? Kenapa? Bener, Min. Udah kagak tahu mau curhat kemana lagi. Di sono gunung, di sini gunung. Di tengah-tengah bunga melati. Ke sono bingung, ke sini bingung. Di tengah-tengah yang makan hati, Po. Udah, Mpok Uun gak usah nangis, gak usah sedih. Tenang, tenang. Coba Mpok sekarang tarik napas dalam-dalam. Nah, hembuskan 3 kali. 1, 2, 3. Bagus. Nunduk, nunduk. Mata nyurung. Ya. Nah, kayak banteng, Pat. Lo bercanda aja, Min. Kan, biar dia kagak stres lagi, ya. Deh, Un, emang lo kenapa sih? Iya, Po. Majikannya itu emang kagak punya perasaan. Lebih kejam dari Bu Tiri. Lebih ganas, Po, dari Bu Kota. Nari-nari di atas penderitaan aye. Udah gitu dia nari salsa lagi, Po. Oh, kalau kayak begini caranya, aye udah kagak sanggup. Mending kita tukeran peran aja ya, Po, ya. Aye yang jadi bininya Bang Karli, Po. Biar Mpok yang jadi pembantu, ya. Nih, Po, ya, pokoknya ya, kalau Mpok punya baju yang kotor ya, cok, kumel, bau apek, Mpok laundry ke kita bakal jadi kayak baru lagi. Masalahnya kita punya mesin cuci yang bagus, yang modelnya canggih. Terus selain bisa mencuci, dia juga bisa masak, Masak, jagain bisa. anak, iya. Semuanya bisa. Oh, betulin genteng. Ya ampun, nyopet bisa. Bisa kali. Kayaknya ya. Cobain aja. Kita udah bisa berdua. Ngomong-ngomong mana dong robotnya? Ayo mau lihat boleh Oma, kagak? ayo, Oma. Mana, Boleh, coba, mana? nih, nih, dibawa aja ya brosurnya Dibawa, ya. dibawa. Iya, boleh, boleh. Robot laundry, Jomehere. Bibi, bibi, aye robot laundry. Nah, ini dia. Aye robot laundry. Waduh, bener mirip orang. Boleh dong, Pok, dicubit, boleh? Ditonjok juga boleh. Oh iya, iya. Ya ampun, boleh kita cubitin ya. Lucu amat ini. Iya. Kagak berasa, kagak berasa. Tapi kalau dicubit terus, robot bisa nabok. Pok sih gimana? Boleh dong kalau gitu dong, Aye. Silakan bawa pulang, bebaskan Aye dari gua hantu ini. Gua hantu. Marmut. Gitu ya, Po. Ya. Babe mana nih? Lah, pan Babe lagi itu, apa ya namanya, Rapat kelurahan. Kenapa lo, Bri? Masih mikirin. Tenang aja, nyantai aja, men. Ntar nih kalau kagak sembuh, ya sunat lagi. Disunat sekali lagi. Bisa habis dong. Asik. Kalau Bang Sabri disunat lagi, kita makan-makan lagi dong, Bang. Iya. Woi, diam. Lo berdua seneng ya kalau Aye menderita. Ya, emang kenapa sih? Nyak, si Sobri nginjek Aye otok. Pan kagak boleh ya, Nyak, kata orang dulu ya. Nyak pan kagak pernah disunat. Tapi kalau orang lagi sunatan tuh ya, kudu minta maaf sama orang-orang yang pernah dibikin salah. Biar cepet sembuh gitu. Ya, ini sunat apa lebaran? Kudu minta-minta maaf ya. Emang begitu, Bri. Lu kudu minta maaf. Lu pun banyak salah sama orang-orang. Minta maaf. Gitu ya? Ya udah. Orang pertama yang ayah mau minta maaf, Pom Mimin dah. Lah, kok ayah, Bri? Bukan nanya sama Babe dulu? Kagak. Soalnya selama ini ayah suka ngirimin surat. Maksud lo? Selama ini surat cinta yang Pok Mimin terima.